Hai, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jumpa lagi dengan Daniel juga Kumar YouTube channel. Pada kesempatan kali ini kita akan membaca lagi puisi yang telah diterbitkan dalam buku Desir Pesisir, antologi sastra pesisiran. Ini ada 3 buah puisi yang telah ditulis dalam buku ini ya. Nanti akan saya bacakan. Sebelumnya mari bersama-sama dukung channel ini untuk dapat terus berkembang dengan cara mengklik subscribe, nyalakan loncengnya, klik like, dan bagikan informasi ini sebanyak-banyak semoga bermanfaat dan menjadi amal jariah kamu. Tuliskan di kolom komentar pendapatmu tentang tayangan ini dan juga saran untuk tayangan berikutnya. Goresan sentimental di atas pasir, buah karya Daniel Yuda Kumoro. Dermaga kapal berdiri kekar, anak-anak perahu ditambat-tambat. Riuh gelombang membentur panjang kembar, ikan-ikan kecil disembul keluar. Nuansa biru mewarnai langit, elok merona di antara awan putih. Gerak mega didorong angin, elegan berjalan dihembus perlahan. Ramai camar terbang di angkasa, ibaratkan layang-layang sedang mengudara. Pasir rantau luas terhampar, ombak berdesir di halau karang, cadas besar berpalung dalam. Isi air laut dibaur bersih hitam. 9 pohon kelapa berdiri menjulang, pelapak bertingkat merangkai dedaunan. Erat menancap membingkai kayu batang, susun mayang menyisir rapi bunga muda. Ikat tangkai menghimpun sesak buah kerambil, sungguh hati berhasrat memetik. Ingin mengecap cairan segar, rindukan sudip untuk mengeduk. Ambil daging lunaknya, lantas memamah. Nikmatnya betul menyejukkan kalbu. Pesan yang dihapus ombak, buat karya Daniel Yuda Kumoro. Engkau tak mau merindukan pantai. Bagaimana mungkin engkau mau merindukannya? Jika pasang dan surut membuat batin ragu melaut. Engkau mau merindukan dia saja, di mana gelora asmara kian bergejolak, membuatmu yakin untuk bertanya, apakah dia juga merasakan yang sama? Engkau tak mau merindukan birunya langit. Bagaimana mungkin engkau mau merindukannya? Jika mendung datang merubahnya menjadi kelabu. Engkau mau merindukan dia saja, di mana warna kalbumu selalu berbinar untuknya, membuatmu dapat mengintip sanubarinya. Apa kelir hatinya juga sama dengannya? Engkau tak mau merindukan pesisir. Bagaimana mungkin engkau mau merindukannya? Jika untuk melaluinya saja harus melangkah bertelanjang kaki di atas biji-biji pasir. Engkau mau merindukan dia saja, di mana untuk bisa berkenalan dengannya tak perlu kau buka-buka masa lalumu.
cukup beranjak dan mengajak. Maukah dia jalan denganmu? Jauh dari seberang, Wakaria dan Yuda Pemoro. Napasmu memburu tersengal-sengal, kembang kempis semerbak bunga harum daun. Matamu berkilau, bersinar kemilau, kerling itu menghanyutkan raga, menenggelamkan sukma. Wangi rambutmu berkibar, diterbangkan angin laut dari barat, harum melambai di sepanjang pantai. Jari jemarimu lentik, kulit dan kuku yang putih bersih. Gerak kemulai tairian awan, tertangkap pesona di bawah bayu. Tubuh yang tinggi semampai, dibalut kain dan selendang sutra. Melambai-lambai di udara, berjalan mendekat untuk menyapa. Duhai kekasih, rindu ini ingin bertemu, meski hanya mimpi. Sidoarjo, 18 Maret 2020. Saja, terima kasih. Silakan komentar di kolom komentar tentang tayangan puisi ini dan juga saran untuk tayangan selanjutnya.